विशेष्य विशेषणं विशेषणम् इत्युक्ते किम्? Adjective. संस्कृतेन तस्य किं संज्ञा किं नामधेयं? विशेषण इत्युक्ते किं संस्कृतेन? यस्य किमपि विशेषणं बोधयति सः तत् विशेषणं। यस्य विशेष बोध्यते सः विशेष्य। Can you say that again one more time? यस्य यत् विशेष बोधयति विशेषं बोधयति तत् विशेषणम्। विशेष बोधयति वैशिष्ट्यं बोधयति, क्षम्यतां, वैशिष्ट्यं बोधयति तत् विशेषणम्। यत् वैशिष्ट्यं बोधयति तत् विशेषणम्। यस्य वैशिष्ट्यं बोध्यते तत् विशेष्यम्। What was the second one? यस्य वैशिष्ट्यं बोध्यते तत् विशेष्यम्। That which is described. यस्य वैशिष्ट्यं बोध्यते तत् विशेष्यम्। अवगतं वा? अवगतम्। इति अस्ति विशेषं विशेषस्य। यत् विशेषणम्। ओके। द्रष्टुं शक्नुवन्ति वा? किञ्चित् तत्र क्वालिटी न्यूना अस्ति तर्हि we can see now. You can see. सम्यक् दृश्यते वा? तर्हि भाग्या कृपया आरम्भं करोतु। कृष्णः मेघः। पुढीलवाक्ये वाचः. What is that? That is, you can drop that. You can start with. Was that Marathi? Okay. Yeah. तर्हि अत्र I'm thinking, what is this word? वामतः संस्कृतेन अस्ति तर्हि तत्र ततः पठतु। Okay. कृष्णः मेघः चलति. कृष्णः मेघः चलति. So dark clouds are going. चलति. Moving. कृष्णः मेघः चलति। अस्मिन् वाक्ये विशेष्य किम् अस्ति? विशेषं मेघः, विशेषणं कृष्णः। विशेषणं कृष्णः, विशेष्यं मेघः। अग्रे? Is it me? हाँ, वदतु। नारिकेलवृक्षः उन्नतः अस्ति. उन्नतः अस्ति. The coconut tree is tall. Visheshanam is unnatah. Visheshya is narikela vrukshah. narikela vrukshah. Saji Mohoday. Sa chatura balika. Balika visheshyam. Chatura visheshanam. Visheshanam. Sunita Mohoday. Sundaram nagaram bharate asti. Beautiful city is in India. Nagaram is Visheshyam. Sundaram is Visheshanam. Visheshanam. Venkatraman Mahoday. Aishna nasti. I'm not able to connect. It's not. Astu. Mohoday, patatu. पंचमं वाक्यं पठतु। तत्र इको आगच्छति, प्रतिध्वनि आगच्छति प्रायशः। भवान् एकं कनेक्शन म्यूट करोतु कृपया। I think there are two connections. Please mute one of those. No. Venkatraman Mahodaya. Yeah, I will do that. The video one. Yeah, maybe you can mute the video one or something. Yeah, mute the video one. Yeah, I think now it's okay, I guess.
वदतु महोदय, वेङ्कटरामन् महोदय कृपया वदतु। Cannot hear you, Mahoday. Hello? Yeah. वदतु कृपया। पञ्चमवाक्यं वदतु भवान्। वदतु, पञ्चमं वाक्यं वदतु। अस्तु भाग्या, तावत्पर्यन्तं कृपया अग्रे नयतु। ओके। कातरा स्त्री वेपत्ते। कातरा विशेषणं, स्त्री विशेष्यं। What is it? Vepate is कंपते। Kampate, right? Yeah. Katara is scared. Sad or like Scared. भयभीता स्त्री वेपते। Okay. हाँ, मोहिनी महोदय। सुधीरः मलिनं वस्त्रं क्षालयति। वस्त्रम is the vishesha, visheshanam is malinam. Sudhir is washing dirty clothes, dirty cloth. वृक्षे उत्तमं फलम् अस्ति। उत्तमम् is विशेषण, फलम् is विशेष्य। सुनीता भवती म्यूट अस्ति। Sorry, I put it. उदारः पुरुषः देशे विरलः। पुरुषः विशेष्यम्, उदारः विशेषणम्। उदारः विशेषणम्। अग्रे भाग्य। What does viralaha mean? Virala is sparse, rare, right? Rare. अधिकः नास्ति इति विरलः। बुद्धिमान् छात्रः अत्र अस्ति। बुद्धिमान् विशेषणं, छात्रः विशेष्यं। छात्रविशेषणं। यदि अत्र छात्रा अस्ति चेत् विशेषणं किं भवति? बुद्धिमती। बुद्धिमती छात्रा। यन्त्रम् अस्ति चेत् किं भवति तत्र? बुद्धिमतं, मन्तं। What is it? बुद्धिमत् यन्त्रं। बुद्धिमत्, okay. बुद्धिमत् यन्त्रं। मोहिनी महोदय। अम्ब एषा उत्तमा शाटिका अस्ति। उत्तमा is विशेषणं, शाटिका विशेष्य अस्ति। सजीव महोदय। चतुरः बालकः सर्वदा चिन्तयति। चतुरः बालकः, चतुरः विशेषणं, बालकः विशेष्यं। Small boy always thinks. Small boy अत्र यदा बालिका अस्ति चेत् किं भवति विशेषणं? चतुरा बालिका सर्वदा चिन्तयति। चतुरा बालिका। यन्त्रम् अस्ति चेत्? चतुरं यन्त्रं। समीचीनं। चतुरं यन्त्रं। सुनीता महोदय। स्यूते समीचीना लेखनी अस्ति। लेखनी विशेष्यं, समीचीना विशेषणं। समीचीना विशेष्यम्। In the back there is a pen, right? समीचीना इति विशेषणम् अस्ति। तस्य पुल्लिङ्गरूपं किम् अस्ति? समीचीना। समीचीनः। नपुंसकलिङ्गं? समीचीनं। वेङ्कटरामन् महोदय, समीचीनं। भवान् ट्रै करोतु। न श्रूयते। भवान् कृपया लॉग ऑफ करोतु एंड पुनरपि लॉग इन करोतु कृपया। इदानीं श्रूयते। भवान् वदतु। न श्रूयते। शारदा महोदय अपि आगच्छति। वेङ्कटरामन् महोदय कृपया लॉग ऑफ करोतु एंड पुनर् आगच्छतु।
नमस्कारः सर्वेभ्यः। नमस्कारः। अलङ्कारः अस्ति। ओके, भाग्य महोदय कंटिन्यू। भाग्य कृपया अग्रे नय। ओके, भगवद्गीतायाम् उत्तमः विचारः अस्ति। विचारः विशेष्यं, उत्तमः विशेषणं। यदा विशेष्य विचाराः सन्ति तर्हि विशेषणं किं भवति? विचाराः बहुवचनं, राइट? विचाराः सन्ति, उत्तमाः विचाराः, उत्तमाः विचाराः सन्ति। सुंदरी बालिका नृत्यति। बालिका विशेष्य सुंदरी विशेषणं। सुंदरी विशेषणं। बालकः नृत्यति तर्हि विशेषणं किं भवति? सुन्दरः बालकः नृत्यति। सुन्दरः बालकः नृत्यति। पंडितः शिक्षकः सम्यक् पाठयति। पंडितः विशेषणं, शिक्षकः विशेष्यं। शिक्षकः विशेषं। शिक्षिका अस्ति चेत् पंडिता शिक्षिका, शिक्षिका पंडिता शिक्षिका सम्यक् पाठयति। सम्यक् पाठयति। शिक्षिकाः सम्यक् पाठयन्ति तर्हि किं भवति? शिक्षिकाः, पंडिताः शिक्षिकाः सम्यक् पाठयन्ति। पंडिताः शिक्षिकाः सम्यक् पाठयति। शिक्षकाः पाठयति तर्हि पंडिताः शिक्षकाः पाठयन्ति। आमाम्। तर्हि अत्र किं दृश्यते सर्वे? विशेषस्य यद् लिङ्गम् अस्ति, यद् वचनम् अस्ति, यद् विभक्तिः अपि अस्ति, सा एव विभक्ति, तदेव लिङ्गं, तदेव वचनं विशेषणस्य एव अस्ति। विशेषणं विशेषस्य लिङ्ग यद् लिङ्गं यद् वचनं, या विभक्ति विशेषस्य तद् लिङ्गं तद् वचनं, सा विभक्ति विशेषणस्य। अवगतं वा? पुनः एते सर्वे वाक्यानि सन्ति अत्र। सुन्दराः तरुणाः, चतुराः बालकाः, क्रूराः मृगाः, उत्तमानि पुष्पाणि। दुष्टाः चोराः, दीर्घाः लताः। अनेकानि कष्टानि। ग्रन्थौ समीचीनौ ग्रन्थौ। समीचीनौ ग्रन्थौ। उत्तमानि सस्यानि। उत्तमानि सस्यानि। सस्यं सस्यानि। उत्तमानि सस्यानि। उत्तमं सस्यं, उत्तमे सस्ये उत्तमानि सस्यानि। तथा बुद्धिमत्यौ बालिके। बुद्धिमत्यौ कथम आयाति अत्र रूपं? बालिका बालिके द्विवचनं। द्विवचनमस्ति। तर्हि बुद्धिमत्यौ बुद्धिमत्यौ बुद्धिमत्यः। नदी नदी शब्दवत् चलति। नदी शब्द। बुद्धिमती बालिका। बुद्धिमती बालिका। बुद्धिमत्यः बालिका। बुद्धिमत्यः बालिकाः। तर्हि अग्रे गच्छामः। एते सर्वे वाक्यानि एव अस्ति, अत्र किमपि प्रयोगः नास्ति। मतलब यद्लिङ्गं यद्वचनं या च विभक्ति विशेषस्य तद्लिङ्गं तद्वचनं सा च विभक्ति विशेषणस्य अपि। एते अभ्यासः अस्ति। भागे आरम्भं करोतु। अत्र पृथक् करणीयमस्ति। विशेषणानि विशेष्याणि। ओके, नीलः विशेषणं। विशेषणं।
मोहिनी झटिति करोतु। उन्नतः उन्नतः विशेषणं। वृक्षः विशेष्यम्। विशेष्यं, हा। बुद्धिमान् विशेषणं। राम विशेषणं। शारदा? छात्रः विशेष्यम्। विशेष्यं, हा। भाग्य? उत्तमा विशेषणं सन्दीप चतुरा महोदय एकः प्रश्नः अस्ति। पृच्छतु। बुद्धिमान् can be विशेष्यम् also, right? हा? बुद्धिमान् can it be विशेष्यम्? न, विशेष्यं नास्ति, विशेषणम् अस्ति। बुद्धिमान् I know, but can it be विशेष्यम्? न न न। No. हा, अग्रे। उत्तमा विशेषणम् अस्ति। विशेषणं, हा। चतुर विशेषणं। गृहिणी विशेष्यम्। विशेष्यं। शारदा? बालिका विशेष्यम्। बालिका विशेष्यं। सुन्दरी विशेषणं विशेषणं। लेखनी विशेष्यं। विशेष्यं। मलिनं विशेषणं। फलं विशेष्यम्। फलं विशेष्यं। श्वेतं विशेष्यम्। विशेषणं विशेषणं। विशेष्यम्। विशेष्यं विशेषणं। श्वेतं विशेषणं। वैट्। श्वेतं फलकं। श्वेतं फलकं। श्वेतं वाहनं। तर्हि श्वेतं किं भवति? विशेषणं भवति। विशेषणम्। विशेषणं। द्वारं विशेष्यं विशेष्यं। विशालं विशेषणं। विशेषणं। विशालं भवनं। गृहं विशेष्यं। विशेष्यं। तर्हि अन्यः अभ्यासः अस्ति, अन्यः एकः। उत्तमो बालकौ तथा लेखनी किं भवति अत्र? उत्तमा लेखनी। उत्तमा लेखनी उत्तमा लेखनी। उत्तमः। अग्रे पुस्तकम्। उत्तमं उत्तमं पुस्तकं। मिलित्वा कुर्मः। उत्तमं पुस्तकं। बालिकाः। उत्तमाः बालिकाः उत्तमाः बालिकाः। उत्तमाः बालिकाः। उत्तमाः पाठः। उत्तमाः पाठः। अग्रे उत्तमौ ग्रन्थौ। उत्तमानि सस्यानि। सजीव महोदय अग्रे सप्तमम्। आम् सप्तमम् उत्तमे पुष्पे। उत्तमे पुष्पे। सुनीता महोदय? उत्तमे नार्य। उत्तमे नार्यौ। नार्यौ अस्ति, परन्तु अत्र उत्तमे अस्ति। उत्तमे। उत्तमे गृहिण्यौ। उत्तमे कर्तर्यौ। अग्रे उत्तमः छात्रः। उत्तमः छात्रः। भाग्या महोदय? उत्तमे तरुण्यौ तरुणी तरुण्यः। उत्तमे तरुण्यौ। सम्यक्। तर्हि मोहिनी अत्र योजनीयम् अस्ति। स्तम्भः अस्ति, अस्तम्भः आस्तम्भः। अस्तम्भतः शब्दः चिनोतु। तत्र स्तम्भे तत्र शब्दः अस्ति, तत्र योजयतु। Match the following, is it? समीचीनः बालकः। समीचीनः बालकः। अलसौ तरुणौ। तरुणौ। शारदा दीर्घाः लताः। सुन्दरं पुष्पं। पुष्पम्। सुन्दर्यौ तरुणौ right? सुन्दर्यौ तरुणौ। तरुणौ, right? We already selected Tarunau, so Lekhanyau maybe. Sundaryau, okay. Alasau, what is Alasau? Lazy. Tarunau, right? Tarunau, yeah. Sundaryau, Lekhanyau then. सुन्दर्यौ लेखन्यौ। अस्तु। श्रेष्ठा कथा। दूरवाणी
मधुराणि फलानि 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 धीर मधुराणि फलानि मधुराणि फलानि धीर धीरः Which is left? वीरसैनिक सैनिक धीरसैनिक धीर सैनिक तत्र सम्बोधनं विभक्ति अस्ति सम्बोधन प्रथममस्ति धीर सैनिक सैनिक भाग्या महोदय आरम्भं करोतु what is this कोष्टके विशेषणं दत्तमस्ति विशेषणं बालकः निद्राशीलः भवतु न न न no no अध्ययनशीलः भवतु okay we have to the right word is it okay बालकः अध्ययनशीलः भवतु निद्राशीलः न भवतु अध्ययनशीलः भवतु निद्राशीलः न भवतु that's Yeah, I didn't see the second word. I am also doing the same yeah way. I'm thinking we have to use the first word or something and it's not I think select the right one. I think select the right session. I think. yeah चिन्तनम् अधम भवतु Not No. उत्तमं. चिन्तनं कथं भवेत् What did you say? चिन्तनं कथं भवेत् चिन्तनम् उत्तमं अधमं भवेत्. उत्तमं भवतु No, उत्तमं न भवति. उत्तमं भवतु अधमं न भवतु उत्तमं भवतु. उत्तमं भवतु. Mohiniji, we are not talking. Mohiniji, we are not talking about Trump. अधमं न भवतु. अधमं न भवतु वाक्यानि वाक्यानि सरलानि भवन्तु कठिनानि न भवन्तु कठिनानि न भवन्तु सुनीता जलं निर्मलं भवतु मलिनं न भवतु मलिनं न भवतु छात्राः उत्तीर्णा भवन्तु अनुत्तीर्णा न भवन्तु छात्राः उत्तीर्णाः भवन्तु अनुत्तीर्णाः न भवन्तु अनुत्तीर्णाः न भवन्तु एतत् सर्वम् अग्रे सरलमस्ति त्यजामः अग्रे गच्छामः चलति वा सर्वं सरलमेव अस्ति यदा इच्छन्ति चेत् स्वीकुर्मः what should we do here I'm saying if you want we can do it otherwise we can skip this is I think we can skip find adjective and the visheshya okay I think we can go to the next topic. I think. yeah. This is more of practice that we get the concepts right. Everybody, if it get it, we can move on. ये व्यावहारिकशब्दानां व्यावहारिकशब्दाः we need this too okay let's do this also व्यावहारिकशब्दाः Venkatraman Mahodaya is done. He's not getting a turn if he stopped before. वेंकटरामन महोदय कृपया आगमनं करोतु शालः न डोंट रीड दैट संस्कृतेन वदतु शालः इत्युक्ते शालः किं करणीयं मध्ये तस्य न स्पष्टम् अर्थं तस्य अर्थः कः अस्ति इति अस्माकं बोधनीयं शालः इत्युक्ते wife's brother right wife's brother तर्हि संस्कृतेन कथं वदति शालः बन्धु रिलेशनशिप् शालः योजने करणीयं न योजनीयं न केवलं meaning just the meaning just the meaning शालः is wife's brother शालः
भार्यायाः Chala is भ्राता Devarah. भ्राता भ्राता देवरः प्रश्नः अस्ति भवानेव वदतु पतेः देवरः भ्राता पतेः भ्राता Devarah. पत्युः भ्राता पते हाँ पत्युः भ्राता पति पति किञ्चित् भिन्न शब्दः अस्ति पति ओके पुल्लिङ्ग पत्युः पत्युः भ्राता पत्युः भ्राता. But I think, do we have to write in Sanskritam or can we write in English? Like, you know, They can ask us that. In Sanskrit. They will ask in English and ask us to write in Sanskritam, or they will give in Sanskritam and they will ask us in write in English. What the language? The husband's brother is Devarah, is it? भाग्य महोदय कृपया अग्रे. Mohini ji has a question. Mohini has a question. मोहिनी जी. भार्यायाः भ्राता भ्राता कादु भार्यायाः भगिनी कथम् अस्ति, like what would you say for wife's sister? wife's sister तत्र किं भवति अस्माकं भाषायां? Mananda or something? No, wife's sister. Wife's sister, Sali, we will say, right? So is it Shali in Sanskrit? No, it's not Shali. Shali, I don't think so. It's not. I need to look up. I don't know that. What that? Some maybe Yata. we will find it. Is it Yata? Is it Yata? No. I think something else. Yeah. I'm sure we had it in that I other think book. it's there in the Pravesha book also, right? Yeah, it is there in the Pravesha book, I remember. I think if we need to revise that. तत्र अस्ति प्रपितामह. पितामहस्य प्रपिता, right? Yeah. पितामहस्य Great. Yeah. पितामहस्य पिता. Pita. Yeah. Father side. Dauhitraha is grandson, right? so great grandfather, right? Prapitamaha. Daughters, Dauhitraha, daughters, Son. daughter. Yeah. अग्रे अस्ति पितृव्य इत्युक्ते पितुः Bhrata. पितुः भ्राता. दौहित्र पौत्र्याया Davitra is a daughter's son. पुत्र्याः Putri. पुत्रः. Putraha. दौहित्री is पुत्र्याः पुत्री. पुत्र्याः पुत्रः and दौहित्रः. Dauhitri is the feminine gender, right? Dauhitri. पुत्र्याः पुत्री Putri is Dauhitri. इत्युक्ते दौहित्री. तथापि प्रपौत्रः पौत्रस्य पुत्रः. पुत्रस्य पुत्रः प्रपौत्रः. पुत्रस्य पुत्रः पौत्रस्य पुत्रः. Great grandson. पुत्रस्य पुत्रः क्षम्यतां पुत्रः. पौत्रस्य पुत्रः प्रपौत्रः. भागिनेयः भगिन्याः पुत्रः. तदनन्तरं भागिनेयी भगिन्याः पुत्री. sister's son Bhagineyi is भ्रातृव्यः तत् सरलमस्ति. भ्रातुः पुत्रः. भ्रातुः brothers भ्रातृव्यः भ्रातुः पुत्रः भ्रातुव्या भ्रातुः पुत्री. just a second it's going too fast and not brother's son is Bhratruv. Emails here. Prapitamahi. Pitruvya पितृव्य is पितुः भ्राता.
पितृव्या is Brata? No. Feminine, no? Pitruvya is feminine. So पितृव्यः पितृव्या Yeah. with daughter. Pitu's sister. Pitu's. Yeah, पितृव्या sister, right? Father's sister? पितु No, is it father's sister? Yeah. no पितुः भ्रातुः भार्या. Is that right? Yeah, Which That one? is Father's brother's wife. Pitruvya. Yeah, right? पितुः भ्रातृस्य पितृव्या. अस्ति पितृव्यः अत्र अस्ति पितृव्यः अत्र पितृव्यः पितृव्यस्य भार्या पितृव्या Pitruvya, okay. Or we can say Pituhu, no, not भ्रातृजाया. Pituhu. That will be like far away. Yeah. Pitruvya. पितामही. भ्रातुः भार्या Yeah. भ्रातुः भार्या. Bharya is Pitruvya. पितुः भ्रातुः भार्या. प्रपितामही Pitamahi. Pitamahi. मह्याः Mata. Mata. तमह्याः माता. Grandmother's mother, right? Tamahi. भगिनी पितृभगिनी पितृश्वसा. Pituhu Bhagini. Bhagini. पितुः भगिनी. अत्या Pitrishvasa. पितृश्वसा. तथैव मातृभगिनी मातृश्वसा. दौहित्री प्रपौत्री एतत् सर्वं पठितं. याता इत्युक्ते Brother-in-law's wife. So देवरस्य Devarasya Patni. भार्या पत्नी. Devarasya. अत्र अवधेयन दद्मः इति ऋकारान्तशब्दाः सन्ति. याता इत्युक्ते प्रातिपदिकमस्ति यातृ. ननान्दा प्रातिपदिकमस्ति ननान्दु. What is it? Nananda? Nananda is Husband's brother's wife. Husband's brother's wife. I think. No, not brother. पितुः भगिनी. पितुः भगिनी. Husband's sister. sister पितुः भगिनी. Pati, right? Patyuh Bhagini or Pituhu? पत्युः भगिनी. sister's husband right? क्षम्यतां पत्युः भगिनी. What is it sister's from husband's sister or sister's Yeah. husband? Husband's sister. Husband sister. Husband's sister. What So is Yata is Yata is husband's Brother-in-law's brother's wife. Toti Kodal. okay Devarasya Bharya. They could have made it easy and made it Devara or something. Sister's husband is Avrutta. What did you say? Avrutta. Avrutta. Not Taha, Avrutta. Avrutta Takara. Takara. Avrutta. Avrutta. His sister's husband. Avruttaha or I need to look up. Maybe it's Avrutta. But it's Avrutta. okay. We still didn't get what is wife's sister. Yeah, we'll get to that. Yeah, that's not very far away. We'll find out. Vimata is stepmother, right? Stepmother, Savatra. So how would you say Savatra, stepmother in Sanskrit? How if you have to explain it? Vimata. Pituhu, Dvitiya Bharya. Anya Bharya. Anya. Anya Bharya. Savatra. Ama. Tathaiva. अत्र अस्ति वा कोऽपि प्रश्नः अस्ति वा अत्र
महोदय What is Bhagineyah, you said? भागिने Sister's son, right? Bhagineyah. भागिनेयः भागिन्याः Sister's son. पुत्रः Putra. भागिनेयी भगिन्याः Bhaginyaah. पुत्री भगिन्याः अत्र विशेषण विशेषस्य विभक्ति अपि सर्वाणि सर्वेषु विभक्तिषु अत्र दत्तमस्ति। भाग्या आरम्भं करोतु, कृपया पठतु। दीर्घालता वृक्षम् आलम्ब्य वर्धते। तत्तु So, प्रथमा विभक्तौ एव अस्ति। okay, vibhakti we have to say. Dirghalata prathama vibhakti strilinga. मोहिनी महोदय। उद्याने उन्नताः वृक्षाः सन्ति। उन्नताः वृक्षाः प्रथमा विभक्ति बहुवचन। बहुवचनं। सजीव महोदय। विनयशीलां बालिकां सर्वे इच्छन्ति। विनयशीलां बालिकां द्वितीया विभक्ति एकवचनम्। एकवचनं। दुष्टं जनम् आरक्षकः ताडयति। दुष्टं जनं द्वितीया विभक्ति एकवचन। सुखः मधुराणि फलानि खादति। मधुराणि फलानि नपुंसकलिङ्गं मधुरं मधुरे मधुराणि फलं फलफलानि। सुखः। तर्हि का विभक्ति का? शारदा महोदय, मधुराणि फलानि का विभक्ति? द्वितीया विभक्ति। वचनं? बहुवचनं। बहुवचनं। सम्यक्। वेङ्कटरामन् महोदय। बालिका दीर्घया लेखन्या लिखन्ति। तृतीया विभक्ति एकवचनं। दीर्घया लेखन्या लिखति। तृतीया विभक्ति एकवचनं। नार्यः लघुना कन्दुकेन क्रीडन्ति। लघुना कन्दुकेन तृतीया विभक्ति एकवचनं। तृतीया विभक्ति एकवचनं। कन्दुकः कन्दुकः लघुः लघुना। लघु लघुना। पुल्लिङ्ग। परन्तु पुल्लिङ्ग अस्ति। मोहिनी महोदय। मोहिनी अस्ति वा? अस्ति वा मोहिनी महोदय? अहम् अस्मि। सा सेवेंथ राइट? सॉरी अष्टम। सा सुंदरेण स्यूतेन वस्तूनि नयति। सो तृतीया विभक्ति एकवचनम्। एकवचनं। सुन्दरेण स्यूतेन। सुंदरेण स्यूतेन। जनाः निस्वार्थाय समाजसेविकाभ्यः सम्मानं यच्छन्ति। चतुर्थी विभक्ति बहुवचनं। निस्वार्थभ्यः समाजसेवकाभ्यः सम्मानं यच्छति। यच्छति इत्युक्ते किं महोदय? यच्छन्ति is like desiring or like wanting, right? Like they so janaha they or give, right? Oh, I'm sorry, give. ददाति। ददति। जनाः ददति सम्मानं ददति। केभ्यः सम्मानं ददति? निस्वार्थाभ्यः समाजसेविकाभ्यः। So unselfish social workers. Yeah. Female social workers. सेविकाभ्यः। शारदा सुनीता महोदय। अध्यापकाः उत्तीर्णेभ्यः छात्रेभ्यः प्रशस्तिपत्रं यच्छन्ति। चतुर्थी विभक्ति बहुवचनं। उत्तीर्णेभ्यः। छात्रद्वयमस्ति चेत् वाक्यं करोतु महोदय।
अध्यापकाः उत्तीर्णौ छात्रौ प्रशस्तिपत्रं यच्छति उत्तीर्णौ छात्रौ प्रथमा वा द्वितीया मध्ये अस्ति यच्छन्ति उत्तीर्णाभ्यां, right? चतुर्थी विभक्ति किं भवति महोदय? ओ उत्तीर्णाभ्यां छात्राभ्यां उत्तीर्णाभ्यां छात्राभ्यां प्रशस्तिपत्रं यच्छन्ति अध्यापकाः यच्छन्ति। यदा छात्राद्वयम् अस्ति स्त्रीलिङ्ग अस्ति चेत् किं भवति? अध्यापकाः उत्तीर्णे it's still like that uttirna That is what we said now, right, Sandeep Mahodaya? it's still the same, right? Mala Chhatrebhya. So whether it is for this Chhatrebhya, Chhatrabhya, if there are two girls, then it will become Chatrabhyam, Kshamadam, Chatrabhyam, Uttirnabhyam. It will be the same, yeah. Okay, it's only वामनायाः लतायाः पुष्पाणि चिनोतु. षष्ठी वामनायाः षष्ठी विभक्ति षष्ठी या पंचमी? चिनोतु, हाँ, क्षम्यतां, पंचमी अस्ति। पंचमी. Oh, chinoti from, yeah, okay. मनायाः लतायाः पुष्पाणि चिनोतु. Is it because of chinotu? चिनोतु. From that tree, right? Yeah. From the short creeper, right? From the short creeper. From the short creeper, yeah. Abhya latabhya pushpani chinotu. So from those small bush or shrubs, so there is actually a separation of pushpani and lata. So that's why it's panchami, chinotu. Venkatraman Mahodaya. Venkatraman Mahodaya. सर्वे कठिनात् आतपात् ताप्यन्ति ताम्यन्ति परिवर्तनकृष्ण सर्वे कठिनात् आतपात् पंचमे विभक्ति आतप इत्युक्ते किम्? आतपः इत्युक्ते किम्? सर्वे Is it उष्णः? Situation or something? Yes, उष्ण. Heating. Oh, heat. ताप्यन्ति. Tamyanti is Tamyanti, what is that? is Tamyanti? Thirsty. Heating is it? ताप्यन्ति, heating. कठिनात् आतपात्. कठिनात् आतपात् पंचमी विभक्ति. अस्तु, पंचमी ताम्यन्ति. एकवचनं पुल्लिङ्ग. Tamyanti means are thirsty, right? Is that what you said? Tamyanti is bare. Atapa is heat. Bare, okay. Tamyanti there. So tamyanti is perish, choke, faint away, stop, gasp for breath, like those kind of things. They are exhausted, those kind of things. Oh, okay. They are exhausted then. Okay. Tamyanti. उन्नतेभ्यः वृक्षेभ्यः फलानि पतन्ति. पंचमी विभक्ति उन्नतेभ्यः वृक्षेभ्यः पंचमी विभक्ति बहुवचनं. फलानि पतन्ति. सकलस्य प्रपंचस्य सृष्टिकर्ता परमात्मा. षष्ठी विभक्ति सकलस्य प्रपंचस्य. सकलस्य सृष्टिकर्ता परमात्मा. नीलायाः शाटिकायाः मूल्यं किम्? षष्ठी विभक्ति स्त्रीलिङ्गम् एकवचनं. शाटिकाया एकवचनं. वीराणां सैनिकानां नामानि फलके सन्ति. षष्ठी विभक्ति बहुवचनं.
धीराणां सैनिकानां। धीराणां सैनिकानां। एकवचनमस्ति किं भवति? Yes. धीरस्य सैनिकस्य नामफलकं. नामफलकं. फलके अस्ति। नाम फलके अस्ति। Namam falakam, right? Nama. Is it Nama or Nama? नाम फलके सन्ति अस्ति Nama. Yes. सुनीता महोदय, नाम एकवचनं किम् अस्ति? नामानि एकवचनं नाम। नाम धीरस्य सैनिकस्य नाम फलके अस्ति। seen on the board, is it? फलके इत्युक्ते फलके Board, I said. Namam or Nama? नाम। Nama, because naman is the pratipadikam. Naman. नकारान्त नपुंसकलिङ्ग अस्ति। नाम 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 नामनि नामानि। Then it's just Nama, right? Not Namam. No, only नाम। Nama. नाम। शालायां नगर्यां जनानां यानानां च सम्बर्धः भवति। शालायां नगर्यां is this Tritiya or षष्ठी? शालायां नगर्यां what is Vishalayam Nagaryam? Is it Shashti? नगर्यां किं भवति महोदय? Nagaryam. Vishalayam Nagaryam Jananam Yananam च सम्पर्कः भवति. That is this big city. Jananam Yananam च सम्पर्कः भवति. People travel by travel. What is that? नगर्यां का विभक्ति? नगर्यां सप्तमी वा षष्ठी वा किं? षष्ठी सप्तमी नगर्यां। षष्ठी बहुवचन। नदी नद्यां, नगरी नद्यां। एकवचनम्। एकवचनमेव। एकवचनमेव। एकवचनं। नगर्यां विशाला विशालायां। नद्यां। माला मालायां। संवर्धः न अर्थं किम्? सम्मर्द इत्युक्ते Crowded or right? Crowded or something like that. Rush. right. जनाः सन्ति तत्र। People and those vehicles get crowded. Crowded, yeah. Samardha is full. सम्मर्द इस् बहवः जनाः भवन्ति तत्र। बहवः जनाः। So this is Saptami. Saptami बहुवचन. विशालायां नगर्यां सप्तमी एकवचनं। सम्मर्द अग्रे वेङ्कटरमण महोदय। प्राचीने ग्रन्थे विमानवर्णम् अस्ति। सप्तमी विभक्ति एकवचनं। सप्तमी एकवचनं। सर्वेषु स्थलेषु देवः अस्ति। सप्तमी बहुवचनं। सर्वेषु स्थलेषु। दुष्टाः सर्वासु नदीषु प्रदूषितं जलं त्यजन्ति। सर्वासु नदीषु. That would be सप्तमी विभक्ति बहुवचनं। सर्वा इति किं वदामि? स्त्रीलिङ्ग सर्व स्त्रीलिङ्ग सप्तमी बहुवचनं। सप्तमी बहुवचनं। सुदूरेषु ग्रामेषु पर्यावरणं स्वच्छमस्ति। सुदूरेषु ग्रामेषु सप्तमी विभक्ति बहुवचनं। सप्तमी बहुवचनं। सुन्दरेषु ग्रामेषु पर्यावरणं स्वच्छमस्ति। एकवचनं किं भवति महोदय अत्र?
सुन्दरे सुन्दरे ग्रामे पर्यावरणं Oh, it is Sudure. I'm sorry, सुदूरे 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 ग्रामे पर्यावरणं स्वच्छमस्ति। द्विवचने सुदूरे सुदूरयोः ग्रामयोः पर्यावरणं स्वच्छम् अस्ति। समीचीनं, बहु समीचीनम्। अत्र संख्यावाचकः अस्ति एकः एका एकं। तस्य पुनरभ्यासः किञ्चित् कुर्मः। एकः एका एकं, द्वे द्वौ द्वे द्वे, द्वे त्रयः both are द्वे द्वौ द्वे द्वे, right? द्वौ द्वे द्वे द्वौ द्वे द्वे, त्रयः तिस्रः त्रीणि त्रीणि, चत्वारः चतुरः चतस्रः चत्वारि, चत्वारि, चतस्रः चतस्रः चत्वारि, त्रिस्रः, right? त्रिस्रः तिस्रः and त्रयः चतुर्थः त्रीणि त्रयः तिस्रः त्रीणि त्रयः चतुर्थः। तर्हि एक शब्दस्य सर्वाणि रूपाणि कथन्तु, कथयतु, वदतु भाग्यामः। What is it? What did you? पुल्लिङ्ग शब्दः एकः, एकः द्वौ त्रयः न चत्वारः। न न तथा न, एकः एकं तथा वदतु। विभक्ति विभक्ति सप्तविभक्तयः वदतु। ओके एकः एक so only पुल्लिङ्ग पुल्लिङ्ग and ekavachanam, is it? It will be eka, will always be ekavachana, it can't be. Yeah, that's right, yeah. Yeah. एकः एकं एकेन कस्मै एकाय एकस्मै एकस्मै, right? Okay. एकस्मै एकस्मात् एकस्य एके एके एकस्मिन् एकस्मिन्, yeah, एकस्मिन्। एकः एकम् एकेन एकस्मै एकस्मात् एकस्य एकस्मिन्। Okay, एकः एकं एकेन एकस्मै। मोहिनी महोदय, एका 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 एकां एकया एकस्मै नो नाट् एकस्मै एकस्यै एकायाः एकायाः एकायां द्वौ एकायाः एकायाः पञ्चमी एकायाः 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 एकायाम् एकायां। सजीव महोदय, एकम् एकं तु सरलमस्ति। सेम् सरलमस्ति। एकम् एकम् एकेन एकस्मै एकस्मै एकस्मात् एकस्य एकस्मिन् एकस्मिन्। सारी स्त्रीलिङ्गे एकवारं एका पञ्चमी वा षष्ठी विभक्ति एकायाः एकस्याः एकायाः एकायाः एकायाः, नाट् एकस्याः, ओके एकायाः। एकायाः एकायाः और एकस्याः एकस्याः, क्षम्यताम्, एकस्य एकया, but it's एकस्याः, right? तृतीया is एकयाः एकया, पंचमी and सप्तमी पंचमी and षष्ठी are एकस्याः। एका एकाम् एकया एकस्यै एकायाः एकस्याः एकस्याः एकस्यां। द्वौ, सजीव महोदय द्वौ अपि स्वीकरोतु, पुल्लिङ्ग द्वौ। द्वौ द्वाभ्यां न न, प्रथमा विभक्ति द्वौ, द्वितीया द्वौ विभक्ति द्वां द्वौ एव
द्वितीया विभक्ति द्वाभ्याम Abhyam. Because only Dvau. the द्वाभ्याम द्वौ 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 द्वाभ्याम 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 द्वयोः द्वयोः द्वयोः. द्वितीया विभक्ति will be there. Dvitiya vibhakti. Only Ditya will be there, no? आमाम्. Not have ekvachanam and so it will be only dvau. Yeah, dvau. Second one is dvabhyam or Dvau eva. dvau. Oh, I'm sorry, dvau. Yeah. Dvitiya vibhakti is also dvau. Dvau, dvabhyam, dvabhyam, dvayoho, dvayoho. Samichinam. Agre. Sunita Mohoday. Which one is it? Dve? Dve. Dve? Dve again. Dvabhyam. Dvabhyam? Dvabhyam, dvabhyam, dvabhyam. Dvayoho. Dvayoho and that's it. That's it. Dvayoho, dvayoho. Basically, it's the same thing, right? So basically, the same thing. So only the Prathama and Dvitiya change. Everything else. Yeah. Sharda Mohoday. Trayah. श्रूयते वा? न श्रूयते. श्रूयते प्रयत्नं करोतु महोदय. त्रयं त्रीन्. त्रयः त्रीन्. त्रीन्. त्रयः त्रीन् त्रिभिः. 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 What is the Prakritam for Traya? एव. Three? त्रिभिः. Is it dirgha? Dvibhihi or No. dvibihi? Tribhihi. Tribhihi. Raswa. Start. त्रिभिः. Short. Tribhihi. Not tribhihi. Okay. त्रयाणां त्रिषु. Trishu or Trishu? त्रिषु. Can you repeat that one more time, Sandeep Mahadaya? त्रयः. Trayah. त्रीन्. अत्र त्रीन्? दीर्घ अस्ति. त्रीन्. त्रिभिः. Tribhihi. त्रिभिः. त्रिभ्यः. Tribhyah. त्रयाणां त्रिषु. त्रिषु लिङ्गेषु we say no. त्रिषु लिङ्गेषु. So instead of writing as Napumsalingam, they have given Klebe. What is the difference between Klebe and Napumsalingam? क्लिबे इत्युक्ते नपुंसकलिङ्गमेव. भाग्या महोदय इति शब्दस्य कर्तुं शक्नोति वा? तिस्रः. वेङ्कटरामन् महोदय क्षम्यतां. वेङ्कटरामन् भवान् करोतु. तिस्रः. तिस्रुभिः. तिस्रुभ्यः. तिस्रूणां. त्रिसुषु. Wow. समीचीनं. बहु Oh my समीचीनं. God. Say that again, please. तिस्रः. तिस्रुभिः. तिस्रुभ्यः. तिस्रूणां. त्रिसृषु. बहु समीचीनं. Tisrubihi, tisrubhyah, तिस्रुभ्यः. Twice. tisrubhyah, right? Tisrubhyah. Comes twice, yeah. तिस्रूणां. Tishrushu. तिस्रुषु. It's in Shabdamanjari. All these are there in Shabdamanjari actually.
Yeah. Okay, sorry. Can you repeat the Shashti? Tisrunam. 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 Tisrushu. Tisrushu. Short. Tisrushu. Okay. Oh my God, this one. तदनन्तरम् अस्ति त्रीणि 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 त्रिभिः Tribhyah, tribhyah. Same thing, right? त्रयाणां त्रिषु Trayana. Okay. त्रयाणां त्रिषु Just like that. Yeah, I think should we continue on this, or like can we move on to the next? Because this is yeah we can. All of these are there in I think we need Shabdamanjari. to practice. We just need to go with you. what is it? Sunita, did you say I something? said we just need to go practice. We don't Yeah. need to do it here. There's a little more of विशेषणस्य अत्र एकम् अभ्यासः स्वीकुर्मः. Can you please go 2 steps back, Sandeep Mahodaya? There is one. Can you one more page back? Yeah, just quickly saw something. Kushala something. Maybe not. I think it's okay. Please proceed. I think right there. Here it's Kushala. Is it Kushalaha, Kushalini, or something? Like, I think you were talking about some. Kushalaha, kushalo, kushalaha, right? So this Kushala is different. This is Kushala is Nipunaha. Oh, I see. Oh. I see. Kushali, aham Kushali asmi. Kushali is I am fine. I am good. So In that the sense, Kushali, I am doing so well. that Kushali is for That is, yeah, that Pratipadikam is Kushalin. Oh my. Okay. And this is Kushal. Okay. What's the difference between those two Pratipadikams? Yeah, Kushal is Nipunaha, is capable. Very good. Okay. Chaturaha. Saha Kushalaha Balakaha. Saha Balakaha Kushali Asti. So he is good. He is as in health. He is doing well. Saha Kushalaha Balakaha. So he is capable. He is Nipuna. I see. Then the other one is Kushalin, is it? Kushalin is the Pratipadikam. And if it is a female, it is Kushalini. It will go like Nadi. So Pratipadikam is also Kushalini. So Kushalam Asmi, which Pratipadikam would you use? Kushalin, is it? Kushalini. Aham yada Sunita Mohodaya Kushalini Asti. Kushalini Asti. Strilingam. So Bhagya Mohoday कृपया आरम्भं करोतु. एकम् उदाहरणं दत्तम् अस्ति. चतुरः बालकः दीर्घेण दण्डेन दुर्बलं सर्पं मारितवान्. Can you enlarge? Can you Yeah, make it big? How can I enlarge this? Just a minute. The plus sign on the right side. Can you try that? Is it? No, at the bottom. Na drushyate. Right hand bottom. Right hand side bottom. Outside the screen. Right. Disappeared now. It disappeared. On this side, like right here, right there. I'm seeing it right now on the right side, on the lower third, right side bottom, lower third, down. Keep coming up. It went away. It went away. Why? So can you move Why your? it is going away? Can you move? Yeah, right there. Yeah. Move the cursor down. Where is it? There. Yeah. So You're chasing it. Okay. कुशलाः अध्यापकाः सरलेन संस्कृतेन नूतनान् छात्रान् बोधयन्ति.
विशालस्य वृक्षस्य अधः कृष्णः धेनुः कोमलानि तृणानि चरति. कोमलानि तृणानि चरति. सुन्दरी सुन्दर्यः तरुण्यः सुन्दर्यः तरुण्यः सुदीर्घ राजमार्गे I'm sorry सुदीर्घे राजमार्गे सहृदयभिः सुहृद्भिः सह भ्रमन्ति. सहृद्भिः और सहृदयभिः सहृदयभिः Is it Sahrud? Sahridaya Bihi, I guess, right? सहृदय इत्युक्ते किम्? Good name. सहृदयभिः, yeah, सहृदयभिः, right? सहृदयभिः. Sahridayabihi, right? Or is it? I think it's Rama Shabda, right? Yeah. No, it's not. Yeah. I think it has to be changed to Strilinga, right? Because Sahridaya, okay. Sahridaya. सुहृद्भिः. No. Sahridayabihi. सुहृद्भिः पुल्लिङ्गम् अस्ति. सुहृद् इत्युक्ते मित्रम्. पुल्लिङ्गशब्दः एव. So सुहृद्भिः. Brahmai. So Sahridaya is, is it Sahridaya? Suhridbihi? Yeah, that doesn't. The Suhrid is Dagaranda, but Sahridaya is Akaranda. So I think it should be Sahridayai, like Ramai. Correct. Sahridayai, Suhridbihi, Saha, Brahmandi. Okay, makes sense. Saharudayai. But Suhrid is like Pullinga or Strilinga? Sundari and Tarunyaha are going. Are they going with her friends or her? Is it? Sarudaya is willingly. Sarudaya. But Taruni, the subject here is Tarunyaha. So are they going? Suhrid is like Pullinga or Strilinga? How do we? Surud is Pullinga. Surud bihi. Okay. So Girls and boys are going. That's what it means. Surud bihi saha brahmanti. Okay. Rajamarge. Okay. Okay. Sunita Mohammed. प्रवीणाः गुरवः उत्तमैः शिष्यैः सह शास्त्रचर्चाम्. I don't know. सम्पूर्णां शास्त्रचर्चां कृतवन्तः. Is that correct, Sandeep Mahodaya? एकवारं वदतु. प्रवीणाः गुरवः उत्तमैः शिष्यैः सह. I'm thinking it's सम्पूर्णां शास्त्रचर्चां कृतवन्तः. I'm not sure. सम्पूर्णां समीचीनं. सम्पूर्णां उत्तमैः. So in the earlier sentence, third sentence, it will be sarudaihi surudbihi saha brahmanti. Right? Sarudaihi sarudaihi surudbihi saha brahmanti. So it's not Sahrudayaihi, it's Sarudaihi surudbihi saha brahmanti. Sarudaihi क्षम्यतां Sarudayai. Yeah, Yaihi, right? यैहि सरudayaihi surudbihi saha brahmanti. Okay. प्रवीणाः गुरवः
प्रवीणाः गुरवः. No, that's क्षम्यताम्. what Sunita Bagini did just now. The next one. Pancham. Next one, yeah. Sandeep Mohan, I'm sorry, I missed it. Like, did you say Sahrdayai? Sahrdayai, right? Dayaihi. Sarudayaihi. Ramaihi. Okay, Samardayai. Sahrdayaihi. Yeah. Okay. I'm sorry. Okay, whose turn is it? Sharda Bagini? शारदा कृपया अग्रे गच्छ. Pancham. Pancham. अच्छा, धीमन्तौ जनाः समग्रस्य समाजस्य महत्. What should be महत् for? Which is chaturthi. चतुर्थ प्रयोग महत्. Mahate. Mahate. Mahati. Mahate. महत् मरुत् शब्दवत्. महता उपकारस्य. महता उपकारस्य. Is it? न विशेष्य कस्यां विभक्तौ? चतुर्थी. तर्हि महत् प्रातिपदिकमस्ति, तस्य स्त्रीलिङ्ग क्षम्यतां पुल्लिङ्ग रूपं किम् अस्ति? महत् महान् महान्तौ महान्तः. Mahan Mahantau Mahantah. Mahate is it? महते महते. महान्तः महता महद्भ्यां महद्भिः महते महद्भ्यां महते महते आय महते उपकाराय सचेष्टाः भवेयुः. पुनः एकवारं धीमन्तौ जनाः. धीमन्तौ न धीमन्तः. धीमन्तः जनाः समग्रस्य समाजस्य महते उपकाराय सचेष्टाः भवेयुः. What is Sacheshtaha? सचेष्टा इस् प्रयत्नपूर्वकः. Okay. वेङ्कटरामन् महोदय अग्रे. अत्र अस्ति वा कोऽपि संशयः? महत् इत्युक्ते अवगतं वा सर्वे? महान् महति महत्. महत् इति प्रातिपदिकमस्ति. स्त्रीलिङ्ग पुल्लिङ्गरूपम् अस्ति महान्, स्त्रीलिङ्गरूपम् अस्ति महति, नपुंसकलिङ्गं रूपम् अस्ति महत्. Mahan Mahati Mahat. यथा भवत् अस्ति भवान् भवति भवत्. महान् महति महत्. अवगतं वा? अवगतं. चिन्तयामि. Digesting. Don't remember. तथैव धीमत्. धीमत् इत्युक्ते धीमान् धीमति धीमत्. अत्र जनाः अत्र पुरुषः इति शब्दः अस्ति चेत् धीमान् पुरुषः समग्रस्य तथैव धीमान् पुरुषः धीमती महिला धीमन्तः जनाः तथैव. महोदय एकः प्रश्नः अस्ति. एतस्मिन् उदाहरणे उपकारः स्त्रीलिङ्गः एव. न उपकारः पुल्लिङ्गः अस्ति. उपकारः I'm sorry. उपकारः पुल्लिङ्ग एव. So Mahan will be Mahan, right? We should be. Is it Mahan? So Mahan. So but Mahan Chaturthi Prathima is Mahate. Oh, Mahan is Mahate. Oh, okay. So is it like Mahan is it not? Is it not like Marut? Is it like Marut? It is like that. Marute. No, but here Marut is Takaranta. Here it is Takaranta only, but Pullinga Shabda is Mahan Mahantau. It is like Gachan. Mahantau Mahantah. Okay. Gatavan Gatavantau Gatavantah Tatha. Oh. Okay. Bhagavan Bhagavantau Bhagavan Bhagavantau Bhagavantah. Can you do the full forms 21? Like, does anyone know? Mahan Mahantau Mahantah.
Mahantam, Mahantau, Mahantah. This is different. Mahan is specially different. Mahantah, Mahata, Mahadbhyam, Mahadbhihi, Mahate, Mahadbhyam, Mahadbhyah, Mahatah, Mahadbhyam, Mahadbhyah, Mahatah, Mahatoho, Mahatam, Mahatam. Mahati, Mahatoho, Mahatsu. He Mahan, He Mahantau, He Mahantah. We have learned that Mahatam ke in Subhashitani. Mahatam ke gunaha santi. Mahatam. So that Mahatam is coming Shashti Bahuvachanam. Mahatam. So even if it is a Pullinga, it would be Mahatsu. It's not Mahatshu. Mahati, Mahatayoho, Mahatsu. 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 These are all Halanta Shabdas. Parantu, for most of the Pullinga forms, we have Shu at the end, right? Rameshu. Here it's Yeah, but this is different. Yeah, it's different. This is different. Atman, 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 Tadnantar, Man, Dhiman, all these are different words. Even for Bhavan, Bhavatsu. Bhavatsu. Bhavatsu, correct. Manatsu. So, You cannot create any standard templates. There will always be exceptions. I think for the Halantas, they are similar again. All For the Halantas, they are similar, right? The Halantas forms are similar. Ajanta forms. Ajanta, yeah. Oh, Ajanta. No. I mean, like the ones that are Mahan, Mahanta, Oh, Mahanta. I see. What you're saying is for all Halanda endings, Halandas, the seventh Saptami would be Su. Yeah, they're similar, yeah. Yeah. So we have words like Dhiman, Buddhiman, Shaktiman. All of them will work similarly. But they will all work similarly. Okay. Sounds good. Yeah, let's move on. But when you read the Nakaranta Shabda, there are like 3 or 4 kinds. Why do they give 3 or 4 kinds? It's the same, right? It's confusing. Tasya uttaram mama samipe nasti. Okay. Venkatraman Mahodaya is Venkatraman Mahodaya. निपुणः रजकः पुरातनानि मलिनानि वस्त्राणि स्वच्छेन how to see that. Oh, you can't see it. Swachena, I can't see that. Can you move that? Maybe you may want to Swachena move. jalena prashalayati. Aduna drishyate va Mahodaya? दृश्यते. निपुणः रजकः पुरातनानि मलिनानि वस्त्राणि स्वच्छेन जलेन प्रक्षालयति. समीचीनं, बहु समीचीनं. Okay. पुरातनानि मलिनानि. भाग्या महोदय. बुद्धिमती बालिका नूतनानि समीचीनानि उत्तराणि लिखितवती. समीचीनानि उत्तराणि लिखितवती. Nutanani also, right? Yeah, Nutanani I said. Nutanani समीचीनानि उत्तराणि लिखितवती. Oh, my turn, right? Sorry. Just a minute. Bhagya, this 7th sentence that you did just now, can you do it in Karmani? उत्तराणि लिखितवती. बालिकया, right? बुद्धिमत्या बालिकया नूतनान् उत्तराणि will still be Yes. नपुंसकलिङ्ग, right? नूतनानि समीचीनानि उत्तराणि लिखितानि. Yeah. लिखितानि. It will be Likitani or yeah. लिखितानि No, लिखितानि. उत्तरं लिखितम्, उत्तराणि लिखितानि. उत्तराणि लिखितानि. Oh yeah, it will be the object. Balikaya, yeah, this is
not the subject anymore. Right? Uttarani Buddhimatya balikaya uttanani samichinani uttarani likitani. So when would we change it to the Atmanepati from Likhyante or whatever? Like when would we do that? This is Krudanta form, right? That's Yeah, what. this is Krudanta form. You can also do it alikhyanta. You can likitani va alikhyanta, whatever is suitable you can. Both are same. So that's where I think that is a area where I am very, I need to do a lot more homework, I think, because. Yeah, see, colloquially, see, Krudanta will be very easy. Mm. Likitani. Instead of saying alikhyanta. So this is only for present tense? The Likitani would come only for present tense or? No, Likitvati is past Bhutkala. Oh, Likitavati. Oh, I'm sorry. Okay. That's why. So if you use Likitani, you don't have to worry about the Bhutakala or anything. Any Kala is okay. Oh, This is- I see. Yeah. No, Likitani is Bhutkal only. Likitani. Likitaha, Likita, Likitani is Bhutkal only. Krudanta. Oh, Kritanta. Is it? Oh, I see. Yeah. So it is used instead of Bhutkal, yeah. Instead of Likitavati, you can use Likitani, right? Likitani. In Karmani, Sunita Mohde, in Karmani you can use it. Use that Likitani. So right now we are doing all the Kartari forms. So Avagatam va? So this Buddhi, I wanted to highlight on this Buddhi Mati Balika. So if it is Kartari, then it becomes Buddhi Matya Balikaya. So that, yeah. Ekah prashnaha, Sandeep Mahoday. I don't know if we should bring it up now. Yeah. But since we talked about Karmani, so when would we use Buddhimatya Balikaya Samichina whatever that thing? Can you please go back to that? Likitani. Yeah, instead of Likitani, when would we say Likhyante or something? You know? Yeah, you can say. No, but what is the difference? What is the difference? अत्र यदा वर्तमानकाले भवति चेत् किं वर्तमानकाले अस्ति चेत् बुद्धिमत्या बालिकया उत्तमानि किं समीचीनानि उत्तराणि लिख्यन्ते. समीचीनानि उत्तराणि लिख्यन्ते वर्तमानकाल. Okay. समीचीनानि उत्तराणि अलिख्यन्त. I see. Oh, I see. Thank you. समीचीनानि उत्तराणि लिखितानि अलिख्यन्त लिखितानि समानानि. Okay. So there are two forms for past tense. You can use likhitani or alikhyanta. That confuses me the most. That is a part where we need to. I think even I am not confident. Yeah. So for you to make. Likhitani. So likhitani is very simple to remember. So you can right now remember likhitani instead of alikhyanta. That is far off. No, but what is the pratipadikam for likhitani? Like likhita? Likhita for pullinga. Likhita, likhitani. Likhitaha, likhita, likhitani. So this is a ikta pratyaya. Ikta pratyaya. So can you please? I don't know if we are jumping the guns too early, but this ikta pratyaya is for past tense only, or can it be used for present tense also? Past tense only. Only past tense. Actually, Maya karyam krutam. I did the Maya karyam krutam. Asmabhihi pathah pathitam. Pathah. So we patitaha is past tense. Okay. yeah, right. Okay. So I think we can. But I was Mahodaya did a comparison in one of the classes. Like I think when we were preparing for Jaykumar Mahodaya's test in the beginning, remember he was doing revision. Yeah. In one of those, he covered everything. Like he did the comparison between the different forms and all that. Yeah. So this is easier to remember. Colloquially also very easy to remember and speak. So instead of saying apathyata, we can say pathitah. That is very patah apathyatah. Apathyata patah patitah. Patitah is easier. No? Okay. But that's always Karmani Prayoga only. You can do. But that is Karmani Prayoga. Yeah, that you have to remember. That is Karmani. And then what would you say in a present form? Like for example, if the same sentence. Can't hear you, Sajeev Mahodaya. Can you hear me now? Yeah. Now. So what would you do? The same sentence, if it is in present tense, how would you change to Karmani?
for example, लिखति could be समीचीनानि उत्तराणि लिख्यन्ते उत्तराणि लिख्यन्ते लिख्यन्ते okay लिखन्ते becomes लिख्यन्ते कर्मणि अस्ति चेत् लिख्यते लिख्येते लिख्यन्ते like आत्मनेपदी. okay Very simple. Yeah. So basically that's where we take the root form, add a yakara, and then you Add a yakara and then use the atmanepadi form. Okay. Yeah. Correct. So it's a matter of practice actually. It is not as difficult as we think it is. I'm just telling you, it's not so difficult. That's what you say for everything. Although I am also still learning, but I just want to tell you it's not difficult. That's why we want to go through the lakaras first, so that we remember that very well. Yeah, we'll do the lakara. We'll just finish off with this now. Let's finish it. Yeah, we have Move on to started. the lakaras. So for the lakaras, we only need the 4 lakaras plus vidhiling, right? We don't Yes, care about only the- 4 lakaras and vidhiling, not the other. All five. And then future tense is easy actually if you know the present tense. Yeah. Future is easy. So basically 4. And rhetoric. And then I think, and then the past and the lot has some similarities, right? The past and the lot. I think we can. Yeah, we, they have some yeah, we can. Yeah, we can So draw you some. want to do that now? We can do that. We can skip the. Huh? Let's finish it this off. Okay, let's finish this. Okay, Otherwise, we'll be jumping all over the place. We'll do that. okay, so we are at ashtamam vakyam. Yeah, we did 7th one. Yeah, 8th one, somebody else. Mohini Mahoday. Mohini. वृद्धा मातामही मधुरया भाषया सरसाः कथाः कथितवती. Samichinam. Okay. Jeshta Bhagini. Jeshta Bhagini. Rikta Patreshu. Rikteshu Patreshu. Shitalam Jalam Purayati. Samichinam. Rikteshu patreshu shitalam jalam purayati. Sunita Mohoday. Daksha Abhiyanta. Abhiyanta is? Abhiyanta. Abhiyanta is a feminine word? Abhiyantru. Abhiyanta, Abhiyantaru. Oh, Pitru. Oh, what is Abhiyanta? Abhiyanta ityukte engineer. Oh, Okay. oh, then is the. Is that Srilinga? Or? No. Daksha It is like pita. Pitru, Okay. pita. Yantra. Okay. Yantra. Okay. Abhiyanta. Abhiyantru, Abhiyanta. Oh, then Daksha Abhiyanta. Daksha, Abhiyanta. Daksha Abhiyanta. Abhiyanta. Swakiyena Sanganakena Bahuni Karyani Shighram Sampadayati. Correct? Bahuni karyani shigram samichinam. Bahuni karyani shigram sampadayati. So Dakshaha Abhiyanta. Dakshaha abhiyanta swakiyena sanganakena अत्र कार्याणि नपुंसकलिङ्गम् अस्ति अत्र बहूनि कार्याणि शीघ्रं सम्पादयति. शारदा भगिनी. What is the Pratipadikam for Abhiyanta? You said Abhitru. Abhiyantru. And Striling will be Abhiyantri. Abhiyantri. Okay. Abhiyantri. Daksha Abhiyantri. So Daksha Abhiyantri. Swakiyena Sanganakena Bahuni Karyani. Dakshya. स्वकीयेन दक्षा अभियंत्री स्वकीयेन संगणकेन बहुनि कार्याणि दक्षी इज इट दक्षी Dakshya or Daksha? दक्षा दक्षा एव Daksha Abhiyantri, right? दक्षा अभियंत्री स्वकीयेन केन संगणकेन Shada. स्वकीयेन संगणकेन. शारदा महोदय अस्ति वा? भवती अस्तु वेंकटरमण महोदय अग्रे करोतु. Nirmala.
गगने निर्मलेन गगने अस्ति सप्तमी विभक्तौ। निर्मले गगने निर्मले गगने शुभ्र पंक्तिः पंकितः शुभ्र पंकितः नौ एकवचनं पंकितः शुभ्रः शुभ्रः बकपङ्क्तिः बकपङ्क्तिः पंक्तिः स्त्रीलिङ्गे किल शुभ्रा इकारान्त पुल्लिङ्ग शब्द पंक्तिः। शुभ्रा अतः शुभ्रः पंक्तिः बकपङ्क्तिः। सारदी शोभां सारदीयां शोभा सारदीं शोभा। शुभ्रा बकपङ्क्तिः और शुभ्रा बकपङ्क्तिः। शुभ्रा शुभ्रा बकपङ्क्ति तत्र स्त्रीलिङ्ग अस्ति। शुभ्रा बकपङ्क्ति शुभ्रा बकपङ्क्तिः शारदीं शोभां वर्धयति। शारदीं शोभां वर्धयति। पटुः वटुः मुक्तेन कण्ठेन प्रसिद्धान् वेदमन्त्रान् उच्चारयति। प्रसिद्धान् वेदमन्त्रान् उच्चारयति। कृपया पुनः पटुः वटुः मुक्तेन कण्ठेन प्रसिद्धान् वेदमन्त्रान् उच्चारयति। मोहिनी महोदय। भारतीयाः सैनिकाः मातृभूमे भूमि is a different declension, right? Even though it is ikaranta. भूमेः एव भारत। Okay. भूमेः भारत sorry. भारतीयाः सैनिकाः भूमेः भारतभूमेः पूर्णां सुरक्षां कुर्वन्तु। पूर्णां सुरक्षां कुर्वन्तु। Right now. Which they are doing right now. Which they are doing right now. अभिज्ञाः कार्यकर्तारः लघुना उपायेन महता is it महता कार्यम और महत् द्वितीया is what महत् मरुत् महत् महति महन्ति महत् महति महन्ति महत् okay so अभिज्ञाः कार्यकर्तारः लघुना उपायेन महत् कार्यं साधयन्ति। समीचीनं महोदय। महत् कार्यं साधयन्ति। महन्तं or महत् But it is napunsakalinga, that's why it is कार्यं नपुंसकलिङ्गम् अस्ति खलु। महत् महति महत्। अतः महत् एव भवति। ओके जगत् जगति जगन्ति। सुनीता महोदय। वयं सहजेन प्रयासेन नूतना शैल्या देवभाषां प्रियभाषां सम्पादयेम। शैल्या अस्ति तत्र नूतनया शैल्या सो नूतनया सहजेन प्रयासेन नूतनया शैल्या देवभाषां प्रियभाषां सम्पादयेम। अस्तु झटिति केवल रूपाणि पश्यामः। किं पश्यामः? रूपाणि लकार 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 कः समयः तत्र अधुना? इदानीं 11:11 ओ तर्हि अस्ति 10 निमिषाः सन्ति अधुना।
Yeah, we're so- but we didn't know the time though. Let me check where is. Yeah. Can you see this? No, are you showing something? No, you cannot see. You cannot see this. Okay. We can see your Explorer window, Yeah, no. Yeah. Windows Explorer, but not. Sandeep Mahodaya, भवान् प्रतिदिनं लकारः पठति वा? भवान् प्रतिदिनं लकारः पठति वा? प्रतिदिनं तु न पठामि, परञ्च आवश्यकं नास्ति एव सर्वे जानन्ति आवश्यकता तु अस्ति, आवश्यकता तु अस्ति, परञ्च न पठामि. पठति वा? Sharada Bhagini? सर्वं न मनसि न तिष्ठति सर्वदा पठति. शारदा महोदय सर्वदा पठति. इवन् पचनसमये अपि एक हस्ते पुस्तकं I think Venkataraman Mahodaya does. He always gets them. अवकाशं नास्ति See if I can पठनाय share this. अवकाशं नास्ति महोदय तत्र अस्माकं ड्रैव् मध्ये पुस्तकम् आङ्ग्लभाषा अस्ति. तत्र अस्ति सर्वाणि रूपाणि शेर् कर्तुं अहं प्रयत्नं करोमि इदानीं. कृपया करोतु प्रयत्नं. You all have access to these books? या आमाम्. अस्माकं ड्रैव् मध्ये अस्ति आङ्ग्लभाषायां परिचयपुस्तकम् अस्ति. परिचयपुस्तके. I thought this was different. Sorry. Yeah, Parichaya Pustakas are there. We were doing homeworks from them, right? So तत्र सर्वरूपाणि सन्ति आत्मने. मम समीपे अपि अस्ति, परन्तु अहं स्क्रीन् शेर् न कर्तुं शक्नोमि. अहं टेक्नालजि वैस् किं चैलेंज्ड अस्मि. ओके, अहम् इदानीं पश्यामि. परिचय फर्स्ट चैप्टर और विच किं चैप्टर मध्ये अस्ति? फर्स्ट चैप्टर मध्ये एव अस्ति. पठति पठति पठतः पठन्ति तत्र अस्ति तो. आमामामामाम् अस्ति? अस्ति अस्ति परन्तु तद् दर्शयतु. परन्तु डिफरेंट फॉर्म्स. ओके, अस्ति. अहम् इदानीं अस्ति. शेर् कर्तुं शक्नोति? शक्नोमि. ओ भवान् पर्मिशन् कर्तुं पर्मिशन्. भवान् अपि होस्ट एव भवतु अधुना. करोतु. दृश्यते वा? सम्यक्. तर्हि अधः गच्छतु. अधः अधिकं करोतु. करोमि. अहमेव न पठितुं न शक्नोमि. अहं करोमि. कुत्र अस्ति इति अहं चिन्तयामि. ज़ूम् अग्रे अपसरतु अग्रे. न अधः गच्छतु. अपसरतु इत्युक्ते गो डौन्. Scroll down. No, that is different. That is okay. Different one. We should do those also. That is the thing. That is yeah. Krudantas. If you do verbs now, we can do Krudantas next time. Next week, definitely Krudantas is important. I think we have to do it. Yeah. Krudantas we'll do next week. No, if you go further down, this is it. This is the first chapter done. So should I take the next one? Next chapter? Okay, you can do this. You can take the Krudanta. We can just go through that quickly. The Krudantas you saw that. I think Krudanta we need to spend a little more time is what I'm thinking, because this is this one. This one. Yeah, you just passed it by. Yeah. Oh yeah. Yeah.
Go up, go up, go up. Go up. Upper level. Oh, Yes, yes, yes. Oh. Astu, Okay, astu. good. Let's Yeah, see for that's go right. up, adha, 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 upari. Down. upari. अत्र परस्मैपदी रूपाणि दृश्यन्ते न? पठति पठतः पठन्ति this is Patasi, yeah. मोहिनी महोदय कृपया पठतु पठति पठतः पठन्ति पठसि पठतः पठत पठामि पठाव पठामः कोऽपि क्लेशः अस्ति वा स्मरणार्थम् अत्र That is नास्ति Atmanepadi versus, like when you say one word, we can't locate it. Like for example, suddenly you say likhishyante, we can't locate it. Like, is there any way you can identify just by looking at the pratyayas that this belongs to this linga, this lakara, and this vibhakti and this vachana? तत्र श्यत् अस्तु अस्तु तत्र पठिष्यामः अत्र सरलमस्ति पठति पठतः कोऽपि क्लेशः नास्ति तथैव भविष्यत्कालः अपि अस्ति पठिष्यति पठिष्यतः only sh is added, so we know this. Okay, this we already know. Pathatu patha pathani pathatu pathatam pathantu patha pathatam pathatha pathani pathava pathama. Lot lakar api saralam asti. Bhute? Apatat apatatam. Yes. So are we okay with these four forms of Parasmaipadi? This is Yeah, okay. Parasmaipadi. We are okay. Is I'm saying, I think okay. the way I'm just kind of making some connection here is, see, if you do both the column and lot is like similar, because you can look at it. If you remove the almost, and here it's patatu. Of course, there's a difference, but other forms are similar. Say apatatam, here is patatam. No, I think you cannot so really first, say that. Vartaman and Bhavishya are similar. Only Shya is added, right? Correct. So we have to remember only lot lakar, patatu, patatam, patantu. This if we remember, then we can do the bhutkal. Of course, there are some differences. Some differences are there, some differences are there. But especially the middle column that is confusing. So the middle column which is confusing is similar to lot lakar or patatam or patatam. That's actually similar. Yeah, only a is added here in bhutkal. So I think that Purusha is different. yeah. And so sometimes there is the tha and sometimes there is soft tha and all that, right? So that is in Atmanepadi. We'll come to that. That is in Atmanepadi. So Parasmaipadi here, right? Yeah, Atmanepadi is Parasmaipadi is good. So, but we have to remove. good. We have to Vidhilinga also we have to add, right? From this fifth form, Vidhilinga we need to learn. yeah, Vidhilinga. Yeah, Vidhilinga there is one typicality where it becomes patet. Pathet. Patet. Patet, patetam, pateyuhu. Pateyuhu. So patet, patetam, pateyuhu, and then Pateyuhu. Patehi, right? Pateh, patetam, Pathetam. pateta. Pateta, Patheya. Pateyam, Patheyam, pateva, pateva. so this is the same as pateta is same for this is patata, that's pateta. Okay. Pateta, yeah. So it's very similar to lot then. Very similar to lot, exactly. There are only where it is changing is Bahuvachanam Prathama Purusha and Ekvachanam Uttama Purusha. Okay. Instead of patantu, it will become pateyuhu, and instead of patani, Here it will be Pateyam. So I think, yeah, this is the trick I was referring to, so if we remember one or two forms, then we are able to derive the other forms from that. Okay. But when you have to think impromptu, like, just at the moment. Yeah, like it is sentence. See, when we look at this, it looks easy, and because we memorize it, sometimes when we start it till end, we can take it. But when you just look at one word, and it is like the whole Atmanepadi, I have to go. No, if you look like you said, Mohini ji, if you look at any word in Parasmaipadi, you will be able to make out which lakara and what it is. Yeah. With some comfort, yes. Yeah, But okay, I good. can say confidently, yes. In Parasmaipadi, I can. Sunita Mohoday Bhavati, Kartum Shaknoti? Parasmaipadi, I'm okay. You're okay. Yeah? So Bhaveyuhu is Vidhilinga, I'm not okay, but the rest four I'm okay. Yeah. okay. Rest for you are okay. Me too. Vidhilinga haven't. So, can we go to the Atmanepadi Sajiv Mohoday? Right there, right below it. Right there. Pandate.
Vandade, vandete. Vandante, It's vandase, also vandate. Lakara way I remember. Yeah, so there are only two forms here. Is the other Yeah, form? then you go up to the. It is there on this side, on this page. It is Yeah. there. Oh, that, yeah. No, we don't have any other form. Yeah. Here we do. So here also the similar thing is there. If you look at the Prarthana Disha, Vandatam, yeah, vandetam, vandantam. Vandetam, Vandantam. So for me the most difficult are the Dvivachana. That's what I try to remember very well. So here, Yeah, Dvivachana is that, yeah. yeah. So here luckily you can see Prathama Purusha, Madhyam Purusha, Dvivachanam. Both are same. Only thing you have to add a over there. Vandetam, Vandetham, Avandetam, Avandetham. And then Vandavahai instead of Vandavahi, Avandavahi. Vandavahi. Vandataha also is different, right? Yeah, so how I remember is whatever is there in Uttam Purush Prathama Vachanam is also in the Dvitiya and Bahuvachanam. So like Vandai, Vandavahai, Vandamahai. Yeah, but that's only for not for Bhutakala. See, it's Avande. Only Bhutakala Avandava. is exception. Only Bhutakala is exception. Yeah, that's what, like, all those exceptions we have to remember. Yeah, only Bhutakala is I exception. think we should write down a few ones, right? Keep repeating and it'll stick. Yeah, yada karoti patami kurute vismarami. I hope, like, That's- at least when beginning, So like, the Manishwara Sutta, Karoti, so Sakara speak loud. Prayapati Dhatu, so it causes a lot of complication. Correct. Yeah, when you think you know, and suddenly if you look at karoti and other forms, then suddenly everything will be gone. Like, and it will be confusing. Karoti. So karoti. next time we will do this intensively. I can also get the irregular forms so that you I know. think we put them all together in one place. Yeah. We have one. Like Patati, all the forms of Parasmaipadi and then Atmanipadi. Yeah. We can do that, yeah. And also the irregular Page forms in a like, separate yeah. sheet or something. Kurute, Kurutam. Vidhatu. That's what I Shrunnoti, did actually. I wrote Shrunnoti, it. Shrumbha, Shrunnvati, that and all is special forms. We will do that. Yeah, but they are in Parasmaipadi. They are simple. In Atmanepadi, we can do the irregular forms like Kuru, Shete, Yungshe, what we did on Friday, you know. Adhiyate, all of them are irregular forms in Parasmaipadi. Vikriyate. So we can do all of that in Atmanepadi. They are irregular forms. We can do the regular and the irregular. Okay, so we'll dedicate one session for that, Yeah. and then our pratyayas, the yukta pratyaya, all kadandas, yeah, kadandas. Yeah. So Sunita Mohde, can you say for Vandate, Vandhatu, can you do the present tense, the Vartaman Kal? Yeah. Vandate. Vandate, Vandete, Vandante, Vandase, Vandethe, Vandadve, Vande, Vandavahe, Vandamahe. Samichinam. Tadnantaram Bhavishya Bhavishyat Kal. It is same like Vartaman Kal. Only Vandishyate. Vandishyate. Dishyante. It is exactly same like Vartaman Kal. Okay. Vandishyate, Vandishyate, Vandishyante, Vandishyase, Vandishyethe, Vandishyatve, Dishye. Vandishye, Vandishyavahe, Vandishyamahe. Dishyavahe. Vandishyavahe. Can you do the Bhutkal here written? It's already there. Oh, it's written there. Avandata, Avandetam, Avandanta, Avandaswa, no, Avandathaha, I always forget that. Avandathaha, Avandetham, Avandadhvam, Avande, Avandavahi, Avandamahi. Vandamahi. तर्हि विद्यते भवति चेत् अत्र भूतकाल रूपं करोतु विद्यते. Avidyata, Avidyetam, Avidyanta, Avidyathaha, Avidyetham, Avidyadhvam, Avidye, Avidyavahi, Avidyamahi. Purnamada Purnamidam Purnat Purnamudachyate Purnasya Purnamadaya Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shanti.
हरिः ॐ श्री गुरुभ्यो नमः हरिः ॐ